Hello everyone, welcome back to my channel. Today I will check clean and show you about various mini cars here. So now let's check and clean with me everyone. បាទអ្នកទាំងអស់គ្នាឥឡូវយើងធ្វើការបាទ check ក៏ដូចជា clean បាទឡានផ្សេងៗដែលមាននៅក្នុងទ្រុងឡានធំនេះតោះឥឡូវយើងធ្វើការបាទ check ទាំងអស់គ្នាបាទអ្នកទាំងអស់គ្នាឥឡូវយើងបាទយើងដាក់ទឹកវាបន្តិចទៅបាទ shake it បាទបងប្អូនទាំងអស់គ្នានេះគឺជាប្រភេទយន្តហោះពណ៌សយន្តហោះតូច White airplane with a word happy 868 very nice. I love this one. Okay, let's check the next one. តោះឥឡូវយើងធ្វើការមើលអាផ្សេងទៀតបាទបងប្អូនទាំងអស់គ្នានេះគឺជាប្រភេទ Red Police Motorbike បាទ Red Super Motorbike Red Color បាទស្អាតណាបាទអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទស្អាតខ្លាំងណាប្រភេទម៉ូតូមួយនេះណា Now let's check the next one តោះ shake it in water បាទអ្នកទាំងអស់គ្នានេះគឺជាប្រភេទ mini short airplane បាទ mini short airplane Okay, let's check the next one នេះគឺជាប្រភេទឡានដឹកអីវ៉ាន់ណាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទប្រភេទឡានដឹកអីវ៉ាន់ Super Truck one way បាទ Super Truck one way គឺដឹកសម្រាប់ទៅទេបងប្អូនទាំងអស់គ្នា Okay, now check the next one another interesting mini vehicle បាទនេះគឺជាប្រភេទ off road car បាទប្រភេទ off road car red color number 89 Okay, let's check the next one បាទបងប្អូនទាំងអស់គ្នានេះគឺជាប្រភេទ pickup car ប្រភេទ pickup car បាទប្រភេទឡាន pick up អ្នកទាំងអស់គ្នាបាទប្រភេទឡាន pick up សម្រាប់កងកម្លាំងប្រដាប់អាវុធបាទកងកម្លាំង Okay, this one can float បាទ green super car អ្នកទាំងអស់គ្នាបាទ green super car បាទ this one is a green super car very nice car now check the next one បាទអានេះគឺជាប្រភេទឡាន off road បាទ off road car red color ប្រភេទ off road car red color អ្នកទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងសម្រាប់បងប្អូនដែលស្រឡាញ់ចូលចិត្តវីដេអូដែលនិយាយអំពីឡានvà videoដែលនិយាយអំពីឡានអញ្ចឹងបងប្អូនអាចជួយចុច subscribe បានជួយចុច like បាទអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទជួយចុច like ផងដើម្បីឲ្យវីដេអូនេះ rank បាទ rank ទៅដល់បងប្អូនដទៃទៀតដែលចូលចិត្តឡានដូចបងប្អូនដែរ Last one orange super car បាទ orange color បាទ super car Okay everybody if you love this video please let me know by comment like and especially click a subscribe button to show your feeling to my video so now thank you for watching see you next time goodbye good luck don't forget to enjoy your day be happy every time everywhere